Verzälle e Märche us Kölle. Do wore sechs Fente, dat wore Talente, die kunnte god spille, genau su god singe. Doch dät et lang dure, bes all dat gewoss. Die sechs vun de Fööss han mer och schon begröß, die drop Fastelovend, och widder et Johr. Un mer flog om Dorfplatz un Philharmonie mit uns zo singe, dat es Nostalgie. Leck, leck, Fööss, leck, leck, Fööss, leck, Fööss, leck, Fööss, leck, Fööss, leck, Fööss, met lecke Fööss, met lecke Fööss, met lecke Fööss, met lecke Fööss, lecke Fööss, leck Fööss, lecke Fööss, leck Fööss, lecke, lecke, lecke Fööss, lecke, lecke, lecke Fööss. Mir sin dat höchste der Geföhle. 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 Leck Fööss, leck Fööss, leck Fööss, leck Fööss, leck Fööss, leck Fööss, leck Fööss. Mir sin dat höchste der Geföhle. Schön, dat ehr all gekumme sid. Öm et god ze maache, stelle mer uns vür, dann fällt dat Usenanderhalde keinem Minsch mih schwer. Mir fange bei de Äldste aan, die han et och verdeent, dun vun hügg aan drüvver schwade, wat vör 40 Johr passeet. Mir sin su öm de 90, keiner uns mih wirklich well, doch gitt et av un zo och ens bei uns ne Fisternöll. Der Dom, dä bliev en Kölle, trotz Spanier un Balkon, met Leedche vun de Bläck Fööss, die han uns god gedon. Hügg dun mer verzälle, vun jetz bes wigg zoröck. Luuter aal Kamelle, vun 40 Johr am Stöck. Wat hät de Famillich die ganze Zigg bewäg? Zesamme met de Bläck Fööss wor gemeinsam unser Wäg. Wat die an Krätzcher bränge, dat es ald un jung nor ech. ahn ich. Ich hab's gewusst. Dieser verdammte Fliegermensch. Jo, wat för ene Fleeger? Mensch, ich hab für das Finale von dem Konzert hier 10 Weltstars engagiert. Die sollten alle zum Schluss gemeinsam auftreten und den Vößen Ständchen singen. Un wat es met dem Flieger? Jo, sien Se doch ens stell, Frau Offermann. Minge Mann säht et doch. Der Flieger mit den Weltstars hat Verspätung. Jo, super! Minsch, Papp, do blameers die ganze Famillich! Wann mer schon uns ene Kolvenbach jet maache liet. Ah, wat wolle Se domet sage, Frau Offermann? Ich? Ich han noch gar nix gesaht. Genau, ming Frau hät gar nix gesaht. Nä, nä, nä. Ming Mutter hät wirklich nix gesaht. Hät se doch, och wann se ming Schwiegermutter es. Alsu, do muss dich schon entscheide, Laura, zo wäm do no hälts, zo dinger Mamm oder zo dingem Mann un singer Mamm. Su geiht dat nit. Kolvenbach, jetz sag, wä hät denn nun Rääch? Ich ben ene Schmitz un do bes doch och ald lang ene Schmitz. Jo, un mir Schmitze, mir halde uns do erus. Genau, mir Schmitze wesse nämlich, wat sich gehürt, Willchen. Et es doch immer derselve Dress. Nor weil die aal Kolvenbachs un die aal Offermanns sich nit ligge künne. Ach, die Kolvenbachs, die meint jo suwiesu, se wör jet Besseres. Genau. Dobei sin mir doch die Höhgestellte, ne, Liebchen? Fängs do jetz och ald aan? Schluss! Jetz gonn mer ens ene drinke. Do hinge es ene Stand vum Rheinsdorn. Ich gevve eine us. Jo! Gitt us, gitt eine us. Nä, dä gitt eine us? Dat gitt et jo nit. Doris. Dä gitt eine us. Do bes nit engelade, Doris. Nä, nä, nä. Die Jecke, wat sin die sich doch widder am Zänke? Jo, hat ehr dann immer noch Strick metenander, ehr Kolvenbachs un ehr Offermanns? Nä, wann mer op de 100 zogeiht. Jo, dann wör der Kolvenbach ruhiger. Mir sin zwor e bessche ruhiger gewoode, ävver mir han immer noch vill Spass zesamme. Ne, Trautche? Wann der Minsch dod es, es dat nämlich noch lang keine Beweis, dat hä och geläv hät. Jo, Chris, wä zeletz laach, dät winnigstens löstig stirve. Un sillig geläv un löstig gestorve es dem Düvel et Handwerk verdorve, ne? Och, dat ich mich op ming aal Dag noch ens verliebe künnt en ener geborene Schmitz un ener verwitwete Pullem. Oh, dat hätt ich och nit gedaach. Ach, Josefa, wat es dat schön met dir. Doris, bes de stell? Noch sin mer nit verhierat. Ävver wann mer nit hät, wat mer gään hätt, muss mer gään han, wat mer hät, Josefa. Jedenfalls wor dat bes jetz e schön Konzert. Ne, Trina? Wat es mem Robert? Konzert, nit Robert, Frau Schmitz. Wie die Bläck Fööss aangefange han, do sin mer bal en Rente gegange. Nit ganz, nit ganz, Herr Kolvenbach. Do han mer beim Ford grad der Opel Taunus erusgebraht. Oh, un wie met denne alles aangefange hät. Och, dat es en Story. Dat wor nämlich esu. Nä, wat han mer ald alles erläv met de Fööss? Jo, dat mein ich doch. Jo. Hügg sin mer ald un künne nix doför. Un wann do ganz vill Glöck häs, dann passeet dat och met dir. Röggepieng un stieve Knee, dat häld mer alles us. Hüre mer de Bläck Fööss, dann kütt nor noch Freude erus. Dat es Musik, die uns jung häld, 40 Johr ald lang. För uns kölsche Siel es dat echte Gesang un Klang. För uns kölsche Siel es dat echte Gesang un Klang. Vör 2 Johr. Vör 2 Johr, Do hatte die Fööss doch esu e schön Leedche vum Weihbischof. Kennt ehr dat noch? Dodrüvver wor der Kardinal Meisner domols nit grad begeistert gewäse. Wat es mem Kanalmeister? Trina! Jo nix, Trina, jo nix. Bitter, wo der Erzwähler grad vum vörige Johr am Schwade es. Wann wor dat noch, wo die Bläck Fööss sich en der Knies em Fastelovend engemisch hatte? Dat es doch jo nit esu lang her. Ach, hören Se bloß op, Frau Kolvenbach. Wissen Se dat nit mih, wie uns Kinder domols luuter Zänk un Strick ungerenander hatte? Ach. Genau, dat wor am 11.11.2007. Jo. Genau, do wor dat. Et es, wie et es, un et kütt, wie et kütt, un et hät noch immer god gegange, nix bliev, wie et es, un et es nit noch ewig. Dat han mer immer su gemaht. Denn wat fott es, dat es fott. Dreimal Kölle Alaaf. Jo, jo, jo. Ich kumme jo schon. Ich ben ald do. Su. Su. Ah, auwieh, schei, verdammte Dress. Maria, Maria, wo es dann mi Kostüm? Mer müsse doch glich fott. Och, Bätes, treck der en Pappnas aan, do bes de genog kostümeet. Wat? Am 11.11. noch en Pappnas? Jo, wann de meins. Ich han noch gar nix gegesse, Maria. Häs de nix för mich parat gemaht? Leevche, Leevi geiht durch der Mage. En Frau, die meint, dat Leevsinn vun enem Kääl geiht durch der Mage, hät vill ze huh aangesatz. Maria! Maak der selver jet. Wo bloß die Pänz blieve. Do sin mer dobei, dat es prima. Oh, do sin se. Viva Colonia, wir lieben das Leben. Na, Mutter, sid ehr parat? Mir wolle lossgonn. Jo, jo, jo. Ävver eigentlich han ich gedaach, hee göv et noch en Kleinigkeit ze müffele. Jo. Beim Chantal geiht nämlich die Liebe och nit mih durch minge Mage. Es et bei dir och esu wigg? Liebe, die durch de Mage geiht, liegt och später en der Kloschüssel. Och, Chantal, hürt op met der Zänkerei. Lukas, wat es dann met dingem Broder? Dä wollt doch met singem Laura och noch vörbeikumme. Dat weiß ich doch nit. Jo. Jo, Minsch, mer wolle doch öm 11:11 Uhr am Aldermaat sin. Jo, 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 jo. Poppekaate danze. Nix, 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 nix. Dat Leed kann ich üvverhaup nit singe. Dat hät jo nix met unsem Fastelovend ze dun. Genau, genau. Viva Colonia, wir lieben das Leben, die Liebe und die Lust. Wir glauben an den lieben Gott und haben auch immer Lust. Da sind wir dabei, das ist prima. Viva Colonia, wir lieben das Leben, die Liebe und die Lust. Wir glauben an den lieben Gott und haben auch immer Lust. Da sind wir dabei. Kumm, Chantal, mir holen die Elde rav. Dann bes glich. Bes glich. Laura, mir luure schnell, wo die Elde rav. Es dat schön. Lukas, jo. Ich freu mich so. Oh, Chantal, ich och. Ävver hür ens, ich muss mich ävver eets e bessche parat maache. Ich kann su nit. Ich ben su opgereg. Ich kann och nit. Dat es och nit op. Jo, kumm, dann müsse mer su halt, jo. Villeich es die Dür op. Ich han keine Schlössel. Oh, su. Tag zesamme. Hallo. Oh, keiner do? Jo, kumm, dann maache mer de Kees aan. Oh, dat es en gode Idee. Villeich es do schon wat vum Aldermaat dren. Solang der Dom noch steht und dat Kölsche Hätz noch schlägt, solang wird jede Marion! Marion! Wo es dann ming Uniform? Dat weiß ich doch nit. Ach, Marion. Oh, sid ehr och ald do? Dag, Papa. Marion, wo es dann ming Uniform? Sag mer dat doch. Ich hab doch grad schon mal gesagt, ich weiß et nit. Dann gonn ich evvens widder noh Pappnas. Liebchen, do bes der Präsident vun der Ehrengarde. Wat sollen die Lück denn sage, wenn do dat... Ach, de Kinder. Papp, wat es loss? Sin die noch nit fäädig? Et geiht op 11 Uhr aan. Ich han kein Uniform. Jo, et es kein Uniform. Schwiegermutter. Dag zesamme. Ach, größ dich. Jacqueline, jo, sühs do us. Ach, do es us ener Kolvenbach en richtige Schmitz gewoode. Ävver ich mein, do mööchs uns de Nas jet pudere. Ach, Schwiegermutter, dat sin ming Schweißperle. Echte Brillante wöre mer och leever. Ach, Jackie, hür doch ens op. Loss mer leever ens hüre, wat se hee en der Tagesschau ze sage han. Hier ist das Erste Deutsche Fernsehen mit der Tagesschau. Ah, Tagesschau, ja. Jo, maach trotzdäm. Jo. Lauter, lauter, los. Guten Abend, meine Damen und Herren. Abend. Köln. Oh, Köln. Die Fehlentwicklungen im Karneval nehmen ihren Lauf. Was für Fehlentwicklungen? In folgenden Dokumentarszenen sehen Sie, wie es auf den Straßen und in den Kneipen zugeht. Zu viel Alkohol ist im Spiel und vielen geht es nur noch um Poppekaate daanze oder um Viva Colonia mit der Bierflasche in der Hand. Aber es geht nicht mehr um die Bewahrung der Traditionen des Karnevals und der Pflege des Brauchtums. Ach, die han doch kein Ahnung. Doch. Poppekaate danze, dat Ganze. Hür der dat aan. Dat Ganze. Dat Ganze. Poppekaate danze, dat Ganze. Poppekaate danze, dat Ganze, dat Ganze. Poppekaate danze, dat Ganze, dat Ganze. Sabine, Sabine, ich will auch noch ins Bad. Männer, immer bruche die esu lang em Bad. Hallo, hör mal, ich steh draußen. Du bist doch drinnen. Dat süht vun hee us ganz anders us. Ach komm, Sabine, mach vöran, der Papp will och noch. Jo, do kumm eren, es jo god. Do muss ich 100 Johr ald wääde un darf immer noch nit op et Klo, wann ich well. Mama, Papa, wo sind ihr? Im Bad. Ach, komm mal auf Seite, ich will doch nur einen Orden haben. Ävver met Geföhl. Hee geiht et wih un do geiht et wih. Alles, wat schön es, dat darf mer nit mih. Hee geiht et wih un do geiht et wih. Alles, wat god es, dat kann mer nit mih. Ich meine, noh dem Leed wöre et e paar winniger gewoode, die Fastelovend nit nor em Suff lage. Wat? Do wors em Puff? Ach, loss en doch, och wann mer op de 100 zogeiht, darf mer doch noch ens. Dä hät Suff gesaht un nit Puff. Jo, do weiß ich ävver nit, wat schlemmer es. Loss et god sin, Tring. De Bläck Fööss hatte met dem Leed jedenfalls ene gode Zweck em Senn. Jo. Et wor jo domols och nit et eetste Mol. Jo. Die hatte immer jet ze sage. Do es et Meyers Kett. Dat finge mir su nett. Kinner, kütt et widder schnell. Weiß niemols, wat et well. Dat sin die Lück, die et bei de Bläck Fööss gitt. Oh la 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 la. Do es et Annemie. Et weiß, ich kann nit mih. Do kütt noch et Kathrin. Dat danz op jeder Bühn. Dat sin die Lück, die et bei de Bläck Fööss gitt. Oh la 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 la. Bläck Fööss, Bläck Fööss. Bläck Fööss, Bläck Fööss. Bläck Fööss, Bläck Fööss. Bläck Fööss, oh la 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 la. Boah, ey, Gosses, nä. Oh, nä. Alsu, Hausfrau ze sin, es mänchmol ganz große Kappes. Nummer 2, Nummer 3. Jo, mer han jetz jet in petto för et nächste Johrdausend. Nummer 4. Jo, die wore em Angebot. Un die Nummer 5. Oh. Jo. Maria, Maria, wo es denn minge Schlips? Mer müsse doch glich fott. Oh, Bätes, op Silvester bruchs de doch keine Schlips. Wat? Op Silvester 1999 keine Schlips? 6. Jo, wann de meins. 7. Och, Bätes, op dingem Böbche bruchs de en Fleeg, wo nor die Pänz blieve. Jo, ich gang ens luure. Oh, do sin se schon. Na, Mann, sid ehr parat? Mir wolle doch lossgonn. Jo, jo, jo. Ävver gitt et eigentlich nix Vernünftiges ze müffele? Dag, Chantal, Dag, Jung. Wat es dann met dingem Broder? Dä wollt doch met singem Laura och noch vörbeikumme. Dat weiß ich doch nit. Jo. Mer wolle doch öm 8 Uhr em Sartori sin. Jo, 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 wiesu mer dat? Ach, dat es jo... Hallo, hoffentlich fällt der Strom nit us. Wie, wat, der Strom? Jo, die han doch gesaht, wann die Uhre alle op 0, 0, 0 hüppe, künnt et sin, dat der Strom usfällt. Jo, weil die Computer, die sin doch alle nor bes 1999 programmeet. Jo, dat han ich su geliert. Chantal, et nötz nix nor ze liere, mer muss och an et Denke kumme, ne? 10. Chantal, in Köln weiß doch jeder Computer, dat 3 mol 0 0 es, ne, Papa? Genau, in Kölle kann dat jo nit passeere. Maht üch kein Sorg. Mir maache uns der Strom einfach selver. Wie? Mir han och för üch, nor öm secher ze gonn, ne kleine Generator gekauf. Kann uns ne Generalinspektor? Wat es dann ne Generator? Oh, wat es dat dann? Dat es ävver klein. Oh, ävver gefährlich. Deit et doch jo nit. Moment. Dä es kapodd. Och, dä hät ävver en lang Leitung. Los jetz, mir solle doch vörher noch beim Chantal singe Eldere vorbei. En Aperitif drinke. Jo, jo, jo. Hoffentlich gitt et do jetz ze müffele. Papa, Mama, loss gonn, ävver flöck. Vatter, maach schnell, häs gehoot, dä Jung hät Kohl. Dat Wasser vun Kölle es god. Dat Wasser vun Kölle, dat Wasser vun Kölle es god. O leever Godd, gevv uns Wasser. Sabine, komm, ich muss auch noch ins Bad. Kumm eren, de Dür es op. O leever Godd. Was ist das denn? Was machst du denn da? Dinge Papp hät gesaht, ich soll för genügend Wasser sorge un ordentlich Lebensmittel hamstere. Warum das denn? Weil öm 12 Uhr en der Naht alles stonn bliev un mir dann och kei Wasser mih han. Das ist doch alles Quatsch. Ach, außerdem haben wir in Köln den Rhein und der hat immer Wasser. Ich trinke kein Uferfiltrat. Hör mal, was hast du gesagt? Dich kann kein Mensch verstehen. Ich trinke kein Uferfiltrat. Schluss jetzt. Außerdem müssen wir uns beeilen. Wir sind noch bei den Schmitzens zum Aperitif eingeladen. Jo, wann de meins. Jo, kumm. Marion, Marion, wo es dann minge Frack? Helf mer doch ens, Marion. Hür ens, ich hüre de ganze Zigg, helf mer doch ens. Jo. Helf mer doch ens. Hür ens, wann do uns en Hand för ze helfe bruchs, dann dun se doch am Engk vun dingem Ärmel zöhne. Dann gonn ich evvens ohne Frack. Leev, do bes der Präsident vun der Ehrengarde un do wells en der Philharmonie keine Frack aandun. Och, wat sollen die Lück dann sage? Tag zesamme. Ah, ach, Mamm, Papp, wat es loss? Sid ehr noch nit fäädig? Ach, klor. Ich söke minge Frack. Ah, do söks et widder. Schwiegermutter. Mensch, Mensch, Mensch. Ah. Ach, do es us ner Kolvenbach en richtige Schmitz gewoode. Mutter. Jo. Do verzälls och immer derselve Dress. Ach. Tag zesamme. Hallo. Habt ihr auch gestern die Fernsehsendung gesehen? Was? Gefahren für elektronische Geräte beim Millenniumswechsel. Nee, da muss man sich so richtig Sorgen machen. Das ist doch alles Quatsch. Hoffentlich geht das gut. Ach, so ein Blödsinn, jetzt aber gut. Immer derselbe Dress. Gitt et keine Aperitif? Ich bin bei dir, Mensch. Wo es dann der Champagner? Jo, kumm eren, die Gäss sin do, kumm. Och, Herr Schmitz, Sie machen sich aber gut als Kellner. Oh. Minge Mann hät der Frack aan, weil hä der Präsident vun der Ehrengarde es un weil mir glich en de Philharmonie gonn zom Silvesterkonzert. Ehr gonn en de Sartory? Nä. Jo, wo denn nor ming Eldere blieve? Die wollte doch och noch kumme. Genau. Jo, jo. Mir sin ald do. Wat drinke Sie dann do, Frau Hoffmann? Dat es Champagner. Sinn Se dat dann nit? Ah. Jo. Et gitt nix Schöneres op der Welt, et Johr es bal vörbei. Die große Frage sich dann stellt, wo mag das nächste sein? Weil sich wie schon im letzte Johr genauso vill gezänk, blum, blum, han mir dann och der Mod dozo, dat alles sich en Ränk. Dat steiht en de Stääne. Weede mir em nächste Johr genauso glöcklich sin, dat hängk vun däm do bovve av, dä hät dat all em Griff. Nor dä allein gitt mir de Kraff, dat secher schwemmp die Scheff. Doröm froge mir uns immer, wat mag dann nächs Johr sin? Wat mag dann nächs Johr sin? Mir weede ei Johr älder, un dat ganz bestemmp. Mir weede ei Johr älder, un dat ganz bestemmp. Jetz drinke mir ees un sin gespannt op die Silvesternaach. Die Gläser voll bes an der Rand, an alles es gedaach. Vun Hätze wünsch ich üch dann durch vill Glöck em neue Johr. Gesundheit, Liebe, mir han Dursch, nor dat allein es Kumm, gev uns jetz ze suffe. Jede Krise hät ehr Chance, dat wesse mir genau. Gank öm domet met Toleranz, söns weede mir flöck flau. Et Zocke weed nit avgeschaff, de Minsche sin nit schlau. Doröm froge mir uns immer, wat mag dann nächs Johr sin? Wat mag dann nächs Johr sin? Mir weede ei Johr älder, un dat ganz bestemmp. Mir weede Stimm. Su fiere mir bes Mitternaach, bes Mitternaach, bes Mitternaach. Ganz Kölle mit Raketekrach, Raketekrach, Krach. Et neue Johr hät Tach gesaht, hät Tach gesaht, hät Tach gesaht. Et Bütz es jetz aangesaht, jetz aangesaht, jetz aangesaht. Meine sehr verehrten Damen und Herren, herzlich willkommen in der Philharmonie zu Köln. Nunmehr hat sich auch der Westdeutsche Rundfunk live zugeschaltet. Wir erwarten den Höhepunkt unseres Millennium-Konzertes. Freuen wir uns auf einen der größten Sänger des Jahrhunderts, Luciano Pavarotti. Ach du liebe Gott. Ein Drama. Ich glaube, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich spreche auch in Ihrem Namen. Wir Kölner leiden mit dem großen Italiener. Soeben erfahre ich, dass Herr Pavarotti auf dem Weg von seinem Hotel hierher auf der windigen Domplatte seine Stimme verloren hat. Wir hoffen und wünschen, dass er sie bald wiederfinden möge. Ein Moment! Ein Moment! Was denn jetzt? Wann der Pavarotti nit kann, dann sing ich. Wat? Mein Herr, wer sind Sie denn? Ich ben der Paul us Porz. Paul Porz. Loss mich doch singe. Schlemmer wie jetz kann et doch nit mih kumme. Wir Kölner haben ein großes Herz. Und ich träume, ja, ich träume, dat ich darf ens singe, su vill Glöck muss mer finge. Singe vun de Stääne, hell blinke us der Fääne, uns hügg bejähne. Am Häng vum Johr luurt mer zoröck. Mer weiß, dat manches hät bedröck, doch dann, dann leuchte Stääne fään am Himmel. sich gefreut, in 1000 Jahren genauso viel Leid. Da, wo es Freud, da ist auch Leid. Dat, wat hinner uns es, verjage Leid. Mir levve, su lang wie uns Hätz schlägt. Mir levve, su lang wie uns Hätz schlägt. Noh vüre zo luure es hügg aangesaht. Zo vill vürgenomme hät noch nie geschadt. Die Gläser huh, hügg es Silvesternaach, bes zom fröhe Morge sin mer wach. Dun mer Silvester fiere, am leevste noch zo Hus. Dun mer Strößche schmiere, mer bruche nit mih us. Jo, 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 Widdernaach es am Kumme, et tröff der hohe Dom. Met singem decke Pitter trefft hä der rechte Ton. Met singem decke Pitter trefft hä der rechte Ton. Wat fange mer dann met dem neue Johr aan? Wat fange mer dann met dem neue Johr aan? Nemmt üch nor nit zo vill vür, denn dat es off ze dür. Häs do Angs, do däts verdrüge? Waad nit lang, maach leer die Glas. Maht op dat Fass, maht op dat Fass, mir gevve Gas, mir gevve Gas. Dozo Schabau, dozo Schabau. Flöck sin mer blau. Der Morge drop, der Morge drop, ne decke Kopp, ne decke Kopp. Ich drink nie mih, ich drink nie mih, bin nit su wied. Fange mer 2000 aan, jeder hät ne eige Plan, ob hä in Erfüllung geiht, es der Sterneschnitt. Halde mer uns wie bes jetz an et kölsche Grundgesetz, kumme mer voll un ganz, jet los, jet Glanz. Wesse dun ich uns, ich gläuve, jede Jeck es anders drop. Dröm han ich et mir geschworre, loss ihn laufe, denn hä es beklopp. Dröm han ich et mir geschworre, loss ihn laufe, denn hä es beklopp. Der Minsch hät 1000 Johr lang sich gefreut, in 1000 Johr genauso viel Leid. Do, wo es Freud, do es och Leid. Dat, wat hinner Endlich han ich widder eine em Tee. Ach, minge kleine Hausfründ. Es jet? Ach, Maria, ich bruch jo kei Kostüm. Och, Bätes, denk doch an jet Schönes. An de deutsche Einheit, die mer zick 2 Johr widder han. Jo. Nä. Oder denk doch noch ens dran, dat mer vürrig Johr Fußball-Weltmeister gewoode sin. Do! Jo. Och nit? Jo, do kann ich jo och nit helfe. Bätes, ich kann doch nit doför. Nä, do nit, ävver die andere. Die andere? Hee en Kölle? Wat för andere? Nä, nit hee en Kölle, die andere do drusse en der Welt. Jo, do häs jo rääch. Mänchmol dät ich mer och wünsche, de Welt wör am Grönjödel zo Engk. Dann hätte mer üvverall Fridde op der Welt. Jo. Un nor weil widder su e paar Verdötschte, su e paar Fanatiker, su e paar Drecksäck op de Knoche vun de einfache Lück Millione verdeene wolle, han mer widder ne Kreeg en der Welt. Un wäge dem Golfkreeg han mer keine Rusermondagszog. Dat es immer su. Wann de riche Lück sich kloppe, krige de ärm Lück de Büle. Genau. Och, Lorenz, die han och et ärme Dier. Dat es doch kei Wunder. Och, nä. Och. Ohne Fastelovend es alles nix. Wat nötz dat Schänge, nix deit et bränge. Jetz, wo et faststeiht, dat keine Zog geiht, doför han mir kei Verständnis. Wat künne mir doför, wann sich Minsche nit verdrage? Kot un Jod. Ich han vill Wod. Denn dat Verbot. Met keinem Mod. Ich mein, ich lösch. Ald en der Sod. Nä. Mir sin friedlich, doch verdrießlich. Keine Zog op Fastelovend. Karl, es jet? Karl, nu sag ens jet. Es ist alles in Ordnung. Komm rein, die Tür ist offen. Ävver do kann doch nit alles en Ordnung sin, su wie do am Kriesche bes. Mein Ein und Alles. Oh. Mein Ein und Alles. Ja. Mein Ein und Alles geht auseinander. Ich gonn usenander? Du, wieso du? Die Bläck Fööss gonn ausenander, weil der Tommy ophüre well. Ävver do muss mer doch jet maache. Do bes doch us der Musikbranche. Do kenns dich doch us. Rof doch ens aan. Villeich kanns do denne helfe. Villeich bruche die jo nor ene neue Manager. Un do kriss noch groß erus. Platz för Orden han mer jo noch. Mama, Papa! Ach, hee sid ehr! Mer künnt meine, dat wör ehr Wonnzemmer. Der Papp hät et, ärme Dier. Oh Godd, wat es dann? De Föß gonn usenander. Mensch, Mensch, ihr wolltet niemals auseinandergehen. Dass ihr es tut, das kann kein Mensch verstehen. Gibt es denn kein Zurück? Das wär für uns, Mensch, das wär so ein Glück. Ihr solltet niemals auseinandergehen. Ganz Kölle weiß, dat et längs ald es passeet. Bei de Bläck Fööss sing mer jetz en ander Leed. Unser Hätz hät Büle, et es nor noch zom Hüle, dat die Fööss nit mih zesamme stonn. Dodurch ich widder finge, Leedcher för uns singe, denn wie soll et söns widder gonn? Ich kann's nicht glauben. Ich will's aber auch nicht glauben. Mensch, das könnt ihr doch nicht machen. Wir brauchen euch doch. Was gäb ich her, wenn es nicht so wär? Doch es ist so, drum ist es doppelt schwer. Unser Hätz hät Büle, et es nor noch zom Hüle, dat die Fööss nit mih zesamme stonn. Dodurch ich widder finge, Leedcher för uns singe, denn wie soll et söns widder gonn? Mensch, Marie, jetz es Schluss. Us! Ich gläuv, ich tredde us. Och, Bätes. Nor weil der FC ens widder verlore hät, tritt mer doch nit us dem Verein us. Ich mein doch nit der FC. Ich mein de Kirch. Bätes! Stell der vür, ene Berliner weed Kernal. Wat es? Ene Berliner weed Ääzbischof vun Kölle. Do hälds et em Kopp nit us. Das wird ein langes Leiden. Wat wolle mer drinke? Sieben Tage lang, wat wolle mer drinke? Sonnedoosch. Wat wolle mer drinke? Sieben Tage lang, wat wolle mer drinke? Sonnedoosch. Et weed genog för jeder Sinn. Mir drinke zesamme, roll dat Fass eren, mir drinke zesamme, nit allein. Un der Rodhuusturm, dä hät ne aale Givvel, do es en neu Figur dran, un dat es jo nit üvvel. Die wollte ens probiere, wie dat wör em freie Fall, durch Schwerkraft op de Stroß ze klatsche wie ne Gummiball. Die Figure sin us Steen un jeweils 15 Zentner schwer. Der Steen woodt angestriche, doch dat nit met Gewehr. Die ganze Farv, die wor verkeht, mer hät se avmonteet un hät se dann noch Stöck för Stöck för dür Geld repariert. Do kann mer nor laache, dat hät doch keine Senn. Well der Rod jet maache, es nix em Büggel dren. Do kann mer nor laache, dat nennt mer Politik. Un wä dat immer schold es, es bestemmp die andere Sigg. Un wä dat immer schold es, es bestemmp die andere Sigg. widder zesammegekumme wie vürriges Johr och, öm ze hüre, wat uns Fründ us der Bütt för die nächste Session ze beede han. Fange mer doch glich met dem Trötemann aan. Kumm eren, Karl-Heinz Janssen, kumm eren. Herr Präsident, ich ben gekumme, öm Üch wat vürzuspille. Fang aan. Jetz han mer der een. Das Lied, was ich spiele, habt ihr noch nie gehört. Gott sei Dank. Ich och noch nit. Ävver ich fang glich aan. Dann dun ich Üch met minger Tröt e paar Tön en et Ohr, die künnt Ehr nie mih vergesse. Dat hoff ich ävver doch. Ich fange met einem Fortissimo aan. Dat maache mer. Dat Üch dat Trommelfell durch die Nas flüg. Dat es god, dat es god. Oder wollt Ehr villeich noch e paar Tön hüre us minger Tröt? Nä, nä. Wann jo, dann geiht dat op Üür Kapp. Es god. Es god, leeve Karl-Heinz Janssen. Dat, wat do uns hügg Ovend gebodde häs, zeig ding wahre Klasse. Ehrlich, wunderbar, super, wunderbar. Do kanns widder gonn. Mir sage Bescheid. Em Trötemann, do dät ich nie schlofe. Nor schad, dat ich nit wach ben. Als zweite Vürdrag en der Bütt begröße mer hee Hans Hachenberg, die doof Noss. Na kumm, Hans, do bes dran. Bravo, leeve Hans. Doheim wor ich zwor immer der Kleinste, ävver en der Schull wor ich der Größte. Säht der Lehrer: „Heute machen wir ein Experiment. Ich habe hier ein Glas mit Wasser und hier ein Glas mit Schabau. In jedes Glas dun ich jetz ene Wurm eren.“ Der Lehrer säht: „Was sagt uns das?“ Do wor der Wurm en dem Wasserglas wor quietschlebendig. Der Wurm en dem Schabau wor direk kapodd. Do häs mich jetz schon ens erusgebraht. Säht der Lehrer: „Was sagt uns das?“ Han ich mich gemeldt. Ich sage: „Wä Schabau süff, kritt kein Würm.“ Wunderbar. Dat hät hä doch ald em vürrige Johr verzallt. Dat es irgendwie immer datselve. Leeve Hans, wann mer jetz als Orden hätte, do krägs de direk eine. Genau. Do kanns widder gonn. Mir sage Bescheid. Ich sage Bescheid. Nä, jo, jo. Wiedersehen. Wiedersehen. Jetz e bessche Höösch doför, ne? Ne? Un nu kumme mer schon zom Höhepunkt. Jo, denn jetz besök uns et Marie-Luise Nikuta. Jedes Johr, do kumm ich met nem neue Leed erus. Es och dat Motto der Session der allergrößte Stuss. Manchmal han ich Glöck, do fällt mir ganz vill dozo en. Off genog moot ich mich ploge, fott wor jede Sinn. Kölle Alaaf! Ich ben de Motto-Queen, Kölle Alaaf! Ich sing op jeder Bühn, dun Leedcher präsentiere, die Hätz un Siel berühre. Kölle Alaaf, Kölle Alaaf, Kölle Alaaf! Bravo! Bravo! Wunderbar! Marie-Luise, großartig! Wo häs do nor immer die Ideen her? Do bes dat Fundament vun unserem Frohsinn. Do bes Rheinland met Hätz. Jo, dat es ävver god. Wigger maache. Der Nächste, bitte. Der Nächste. Marie-Luise, do bes dobei. Met dir klingele nit nor uns Uhre. Nä, och de Gröschelcher. Do kanns jetz gonn. Do bes engagiert. Do bes dobei. Jo. Die Nächste bitte, die Nächste bitte. Un jetz, leev Fründe, kütt der leeve Jung us Köln. Jo, unser Sorgenkind. Horst Wüst, kumm ens eren, Jung. Ene Besuch em Zoo. Oh, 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 oh. Nä, wat es dat schön. Nä, wat es dat schön. Ene Besuch em Zoo. oh, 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 oh. Dat es esu schön, dat es wunderschön. Ene Besuch em Zoo. Oh, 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 oh. Oh, wat es dat schön. Nä, wat es dat schön. Ene Besuch em Zoo. Oh, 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 oh. Raus hier. Dat es esu schön. Dat es wunderschön. Ene Besuch em Zoo. Nä, nä, nä. Dat soll jetz sin? Jo. Sühs de, dat de dat Leed god an der Mann kriss. Ävver nit bei uns. Mir verstahn hee keine Spass. Ene Besuch em Zoo. Oh, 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 oh. Oh, es dat schön. Wunderschön. Es et bal god? Nä. Mir sin doch hee nit en Düsseldorf. Schlemmer. Schlemmer. Wat Frusig es, bestemme mir. Un hee kann nit jeder laache, wann hä well. Un jetz, leev Fründe, maht de Uhre op för de Blaue Partei, unse Toni Geller. Dag, mein Freund. Guten Abend, hochverehrte Kölschvernichter. Meine Partei, holde Cognac-Schwenker, garantiert Ihnen schabauerfüllte Abende. Und sollten Sie einmal in Wermut verfallen, liebe und verehrte Kornverbrenner, dann soll Wacholder auf Krankenschein Sie trösten. Das, meine lieben Brüder und Schwestern von der Wodkafront, ist der Inhalt unseres Parteiprogramms. Wow. Dazu brauchen wir keine Koalition. Nein, wir saufen lieber alleine. Und wir versprechen nichts, aber das halten wir auch. Bravo! Bravo! Leeve Toni, wie jedes Johr en Volltreffer. Alsu wirklich, wann mer dir zohööt, kritt mer direk Kennwasser, öm jet Godes ze suffe. Du weiß doch, die Leber wächst mit ihren Aufgaben. Du kanns jetz, Jung. Du bes engagiert. Engagiert, ne? Dat han ich mer doch gedaach. Su. Mottoleed un Suffe, dat es üre Karneval. Du hälds bal de Muul do hinge, ne? Ätzebär. Du Löllhahn. Burebellrammel. Ich erspare mir weitere Äußerungen. Entschuldigung. Alsu, leev Lück, leev Fründe, ich muss üch doch jetz sage, et hät sich bei mir en jung Truppe, hee, su jung Lück aangemeldt. Die wolle unbedingk nächs Johr em Fastelovend optredde. Hee, hat ehr e paar Bilder dovun? Jo, wä es dat dann? Jo. Un wie heiße die? Die nenne sich Bläck Fööss. Aha. Bläck Fööss, Bläck Fööss, Bläck Fööss! Wat es dat dann för ene bekloppte Name? Dat weed ald jet sin. Jung Lück un Fasteleer, dat kann doch nix sin. Jo. Jo, wat es dat dann? Die han nix an de Föß. Bläck Fööss, Bläck Fööss, Bläck Fööss! Un die unappetitliche lange Hoor. Süht esu bei de jung Lück et Brauchtum us. Un dann han se en rude Pappnas. Un dat ganze elektronische Gedresse. En Gitarr met Verstärker. Dat halde ming Uhre nit us. Nä, dann nemme mer leever der Trötemann. Jo. Halt de Muul un loss die Junge singe. Villeich verstahn se jo mih vum Karneval als wie ehr. Der Fastelovend der Zukunft, dä geiht üch doch an der Fott vörbei. Su en schöne Fott häs do och nit, ne? Ich han denne ald vörig Johr bei mir zo Hus gesaht, dat weed nix. Un mir hee, mir sage geschlosse: Nä, nä un noch ens nä. Zo su ener laute un rösige, wie säht mer noch ens, Roll der Rockmusik. Jetz es ävver Fierovend. Mann, genog vun Walzermarsch un Schunkele. Mer muss och met der Zigg gonn. Junge Lück wolle andere Musik han un trotzdäm Fastelovend fiere. Un wann do dich selvs e bessche met Humor nemme däts, dann künns do der dat Psychiater spare. Han ich jo keine. Bläck Fööss, Bläck Fööss, Bläck Fööss. Aus, wat bildt ehr üch eigentlich en? Wat fruge Se jetz bestemmp mir? Ävver hallo. Hee kann nit jeder laache, wann hä well. Su e Publikum wolle mir nit. Gesocks! Lück, die nix künne, welle alles besser künne. Un wann de Zäng ens fott sin, dann hät de Zung mih Platz zom Schwade. Un ich sage et doch noch ens, der Fastelovend der Zukunft, ehr Profitgeier, dä geiht üch an der Fott vörbei. Jo, ävver god. Raus, raus, raus! Die Veranstaltung, die ist geschlossen. Wat ehr maht, dat es nit doll. Mir han de Nas Striche voll. Mir bruche keiner hee, dä uns em Ääns verzällt, wat im Fasteleer gefällt. Wat ehr do maht, dat es nit god, die Jugend kütt dobei zo Brod. Der Fasteleer kütt op Schluffe doher, es genog met Tempo hei. Wat vergess, dat es vörbei. Fastelovend weed vun uns gemaht, noch keiner Schlüss weed hee geschwatz. Su fiere mir an ewig lang, mir Kölsche sin die Flamm. Keiner schaff su vill wie mir, hürt endlich op. Mem Futz em Kopp. Schön seht ehr all. Setz dich jetz op. Hürt op, hürt op, hürt op, hürt op. Hürt endlich op. Mir hatte all ne Führersching, dä dät et och bei Bier un Wing. En Nippes hatte mir gefiert, do es uns e Malheur passeet. Et wor ald spät, nit vill ze sinn. Met 80 en en Sackgass eren. 10 Autos un e Mülleimer Schrott. Lappe fott. Met Hip-Hop han mer nix em Sinn. Doch wollte mer en en Disco rin. Vürher met Kölsch jet Mod getank, stundt vür der Dür ne Kleiderschrank. Hä luurt uns aan un schöddelt mem Kopp. Ich gläuv, ehr alle sid beklopp. Ihr Gruftis kommt mir hier nicht rein. Ab ins Heim. Dun nix mih hüre, graue Star. Et dröppelt stell de Prostata. Arthritis mäht de Knoche stiev. Der Dokter muss off an de Liev. De Krankekasse drück enorm. Dem Ulla Schmidt sing Gesundheitsreform. Häs do dann ens de Zäng kapodd? Hüsje fott. mer en de Johre es, säht mer sich off, dat es doch trist. Wo fröher mer sich opgeräg, sich altersmilde drüvver läg. Mir künnte üch noch mih vürdrage. Uns litt noch vill zo vill em Mage. Met Groß un Kuss. Dat dät ich nit. Sin mir am Eng, die Aale vun der Rentnerbäng. Jungs, das war klasse. Very well. Machen wir Pause, bedient euch. Ich bin gleich wieder da. Dat klapp doch ald ganz god. Villeich weede mer hügg entdeck. Och, Tommy, dat wör schön, wann mer endlich ens paar mih Lück wösste, wä mer sin. Am Eng vum Geld es nämlich immer noch su vill Mond üvvrig. Und jetzt, meine Damen und Herren, die Stowaways. Langsam, langsam, Peter, warten wir mal ab. Sind wir doch froh, dass wir mit dem Graham Bonney spielen dürfen. Ach, Hartmut, nit esu vörsichtig. Mir kölsche Jungs weede uns schon noch zeige, wo hee die Post avgeiht. Langsam, langsam, Bömmel. Wo es denn üvverhaup der Graham? Dä wollt doch hügg noch e neu Leedche vürdrage. Jetzt lasst uns noch mal die Zugabe für unseren Auftritt in Ründeroth probieren. Come on, come on, come on. Vill ze lang stundt ich bei dir hee vür der Dür. Ich ben jeck op dich un kann doch nix doför. Loss mich eren, söns han ich Glöck et ärme Dier. Loss mich dir sage, et es god, nor glöcklich wees do dann met mir. Vill ze lang, lang, hee vür der Dür, maachs de uns nit su schwer. Nit mih lang, lang, dat hee uns all dran es, nit esu bang. In Englishman sing in Germany, alle kann mich entweder op wie die. Denke, eins, zwei, drei, han ming Band dobei, met der sing ich voll Harmonie. Jo, ming Band es kölsch, nennt sich Stowaways, singe unverfälsch un met Geföhl. Singe Leedcher dann, die och ich verstonn, die der kölsche Aal et Hätz gonn, die der kölsche Aal et Hätz gonn. Das war gar nicht so schlecht. Sagt mal, habt ihr nichts Eigenes für eine eigene Platte? Na ja, villeich hätte mer jo doch jet. Bömmel, Bömmel, meins de, mer künnte unser kölsch Stöck nemme? Ach, do meins der Riefkochewalzer? Nä, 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 dat Neue! Das ist gut. Passt auf. Nebenan ist gerade eine Schallplattenboss zu Gast. Los, packt die Stier bei die Hörner! Mir künne et jo ens ansinge. Well, macht das. Drink doch eine met, stell dich nit esu aan. Do stehs hee de ganze Zigg eröm. Häs de och kei Geld, dat es ganz egal. Drink doch met un kümmer dich nit dröm. wat sin hee nette Männer dren. Marion, jo. Marion, wo es der Schabau? Ich han ene Gass metgebraht, der Herr Bayer. Ach su, der Herr Bayer. Dag, Frau Schmitz. Na, Herr Bayer, sin Se sich einig gewoode met mingem Mann wäge der Schallplatt för dat Motto-Leed? Paar Kleinigkeite han mer noch. Ävver dann muss et flöck gonn. Wie gesaht, Zigg es Geld. Kleinigkeite? Dat es god. Alsu 10.000 Mark, mih oder winniger, för en Schallplatteproduktion. Wann dat en Kleinigkeit es, dann weiß ich et nit. Wä gitt, wat dä hät, dä hät dann nix mih. Jo, jo. Marion, maach ens op. Liebchen, für dich tun ich doch alles. Un wann ich för de Katz arbeide, kumm ich nor op der Hungk. Nä, Herr Schmitz, Se müsse sich schon beeile un sage, wat Se wolle. Jo. Wie gesaht, Zigg es Geld. Kommen Sie doch rein, meine Herren, kommen Sie rein. Kommen Sie rein, hey. Oh, hey. Hi. Welche Überraschung. Wo kommen Sie denn her? Hi. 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 Das ist Graham Bonney, mein bestes Pferd im Stall. Der Herr Bonney! Ach, wat en Ehr, der Herr Bonney! Ävver sag, wat sin dat do för komische Lück, die dä dobei hät? Kenn ich och nit. Entschuldigen Sie, dass wir hier so hereinplatzen. Das ist meine Begleitgruppe, die Stowaways. Und da man Sie so schwer zu fassen kriegt, Herr Bayer? Wie gesagt, Zeit ist Geld. Eben. Und weil ich eben Sie hab hier hereingehen sehen, hab ich mir gedacht, ich stelle Sie Ihnen vor. Denn die Jungs sind gut und haben eine Chance verdient. Mit etwas ganz Neuem. Die singen Kölsch. Richtig. Ah, Kölsch wird nit god do. No, no, anders, ganz anders. Los, Jungs, lasst doch mal die Lied von eben hören. Come on. Drink doch eine met, stell dich nit esu aan. Stopp, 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 stopp. Do han ich kein Zigg för. Wie gesaht, Zigg es Geld. Wat sage Se dann dozo, Herr Schmitz? Jo, dat es nix. Dat es jo nix. Et Nikuta es mer leever. Genau, es Nikuta. Wat meins do, Marion? Ach, un loss, wie die ald ussinn. Un et klingk och nit god. Nä. Schade, schade, Herr Bayer. Ich glaube, Sie machen gerade einen großen Fehler. Aber kommt, Jungs, ich hab noch eine Idee. Ich kenne noch einen Produzenten in Ludwigshafen. Ludwigshafen. Und da fahren wir gleich morgen hin. Bye, bye. Bye. Tschö. Tschüss zusammen. Tschüss. Ja, auch tschüss. Bye, bye. Bye. Tschö. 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 Ach, do kanns uns de Brell putze. Schöne Obend. Unverschämt. Drink doch eine met, stell dich nit esu aan. Do steihs de ganze Zigg eröm. Häs do och kei Geld, dat es ganz egal. Drink doch met un kümmer dich nit dröm. Nicht schlecht. Gar nicht schlecht. Wollt ihr es noch mal machen? Wat meine Se dann? Han mer domet en Chance? Ob das in Köln gut ankommt? Ja. In einer Stadt wie Köln ist von hier aus Ludwigshafen schwer zu beurteilen. Alsu, noh der Pleite met dem Rievkochewalzer weiß ich bal och nit mih. Ävver mer müsse schon zoeets an uns selver gläuve. Dat säht sich su leich. Wie heißt ihr denn jetzt? Stowaways? Nä, nä, nä. Mir bruche hee em kölsche Fastelovend ne andere Name un han uns op Bläck Fööss geeinig. Black was? Wie man es ausspricht. Bläck Fööss. Nein, nein. Kommt mal hier rauf und schreibt mir das mal auf. Loss mer noch ens der Schluss aanhüre. Häs do och kei Geld, dat es ganz egal. Sag mal, die Geschichte, die han ich üch jo noch gar nit verzallt. Dat wor en Story. Dat wor nämlich esu. Weiß de, mer moote uns Junge noh Ludwigshafe fahre, öm ehr dann als Bläckeföß noh Kölle ze laufe, ne? Jecke Lück sage Dummheite. Gebildete Lück maache se. Wie mer ävver dann Spitz kräge han, wat dat för en schön Leedche wor, wore dann die sugenannte Experte op eimol och all dobei. Sag ens, Pitter, wat hät dinge Jung dann gesaht? Kütt dat Flugzeug met de ganze Ihregäss för dat Jubiläumskonzert dann noch? Jo, jo, dä wor evvens ganz hektisch am Telefoniere un hät jet gebröllt vun 10 Taxis met laufendem Motor. Och, do kumme se grad. Sag mir quando, sag mir wann. Sag mir quando, quando, quando ich dich wiedersehen kann. Sag mir quando, sag mir wann. Ich bin Hanni, ich bin Rosi, ich bin Lori, ich bin Evi. Dass wir reizend sind, ist nicht zu übersehen. Man nennt uns die Jacobs Sisters, alle Herren müssen Letzte Vürhang fällt, nor Troor mich üvverfällt, dat soll et gewäs sin, wat deef mir em Hätz dren, es et vörbei. Einmal es för jede Stroß, wer dat weiß, es Finger groß. Er höllt sich kein Büle, fängk nit an ze hüle, es et vörbei. Das Ruhrgebiet ist